الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. La zenes an Islam, enn size ki boukou dimoun inn koze, me sirtou boukou bann kozri finn fer, boukou bann khoutba inn fer konsernan delinkans zivenal, ki vedir bann zenn zot pe pran move semin, bann zenn pe mal konport zot, kan nou pe dir zenn, inklian fi e garson. Bann zenn pe kit larelizion, pe kit masjid, bann zenn pena respe, bann zenn pena vizion. Zot pa kone ki zot anvi. Bann zenn pe inflianse. Bann zenn pe tom dan ladrog, et cetera, et cetera. Sa, nou'nn depas koze, dan tou masjid inn bizin koz enn de sa bann tem. Dan tou kozri inn bizin tous enn de sa bann pwin ki nou finn site la. Me azordi, frer an Islam e ser an Islam, apre boukou lexperyans ki nou gagne kan nou zwenn bann dimoun, kan nou zwenn bann paran, kan bann paran vinn rod ed, vinn rod sipor, biensir apre lamor, latizann, apre ki nepli ena solision, lerla ou trouv li vini, li rod sekour. Sa se enn mantalite ki, vedir, popiler parmi nou kominote. Pandan ki li ti kapav rekiper so bann zanfan, li pa'nn fer nanye li. Me kan li'nn perdi so zanfan, li rod sekour, e pa selman li rod sekour, li zwe, kouma nou dir an angle, blame game. Li met sarz lor imam. Imam pa fer so travay, masjid pa fer so travay, minis pa fer so travay, kominote la pa fer so travay. Me azordi, frer an Islam e ser an Islam, nou get enn tigit problem prinsipal, bazan lor kantite interaksion ki nou finn gagne avek bann paran viktim. Problem prinsipal ki nou pou koze azordi, se linflians de bann paran lor sitiasion katastrofik de nou bann zenn. Kouma lafami li zwe enn rol devastatris, enn rol vreman katastrofik ki reperkit lor bann zenn, mama, papa an partikilie. Alor, an zeneral, si nou kapav, vedir, rapel sa bann pwin la, posibleman ena nef pwin ki petet nou'nn realize ki bann paran, lafot revien a zot, bazan lor sa nef Erer ki bann paran fer dan lakaz, ki zot zanfan tom dan le move semin, tom dan delinkans, tom dan tout sort kalite problem, bazan lor sa nef pwin prinsipal. Nimero 1, frer e ser an Islam, se ke bann paran an zeneral, nou pa pe dir tou paran, ke se swa mama, papa, oubien papa, oubien mama, se ke zot pena enn fason viv ek zot zanfan. Zot pena enn respe vizavi zot zanfan. Zot ena enn britalite vizavi zot zanfan. Zot azir avek zot zanfan koumsi bann zanfan la bann kriminel. Zot azir avek zot zanfan, koumadir, dimoun lor semin. Zot langaz, zot fason azir, zot konportman, zot violans ki ena dan zot, dan zot fason azir, sa definitivman reperkit lor lavi enn zanfan. E sa, se pa mwa ki'nn invant sa, sa se enn kiksoz ki kler, konfirme dan sikolozi familial. Parfwa, nou zanfan, frer e ser an Islam, fi e garson, li prozet personalite de so paran, an zeneral. Li pa enn lalwa ki oblize koumsa. Enn dimoun, li kapav grandi dan enn lakaz kafir, me li vinn enn mizilman. Enn dimoun, enn zanfan, li kapav grandi dan enn lakaz soular, me selman li vinn enn dimoun ki fer sink fwa swalat. Me an zeneral, kan ou trouv enn zanfan, li'nn pran move semin, li ena violans dan li, li ena, vedir, delinkans dan li, se le refle de fason ki so paran inn azir anver li. Pa konn azir avek zanfan. Alor, enn paran dir, "Non, be, 10 an maryaz, 20 an maryaz, ou ki pou vinn montre mwa kouma pou elve zanfan?" Non, be, li vre, ou kapav ena 30 an maryaz, me selman zame ou'nn kone kouma pou elve enn zanfan. Ou'nn mal elve li. Konbien zanfan, paran la inn mal elve li? Ena zanfan, ena paran, enn loner sa. So zanfan inn konn zoure a laz 2 an. Li konn bann zoure mama dan tou so version laz 2 an. Kan ou trouv li kouma, zour li enn kou, kan piti la zoure, to trouve la. Sa se parfwa refle, kan piti la inn grandi, kan madam la inn grandi, li vinn enn adilt, so labous inn vinn sa kalite la, me kifer ou blam imam? Kifer ou blam masjid? Me oumem sa, se le refle de oumem. Sa se enn kiksoz ki bann paran bizin konpran, ki kouma ou viv dan lakaz, zeneralman parlan, ou zanfan pou reflet sa kan li vinn gran. Se pou sa ki bann kafir, ki zot, zot finn aprann nou enn kiksoz ki, anfet, nou, nou ti sipoze konpran sa avan tou. Kan misie e madam pe lager, pe koz bann koze an deor kad, fodre pa fer sa devan zanfan. Vre, an realite, enn misie e madam bizin ena enn limit dan zot bann konfli. Me selman parfwa, misie e madam, kan gagn lager, li pa tande misie la ki li koze. Li pa tande madam la ki li koze. Li pa trouve kouma li pe reazir. Li pe reazir koumadir enn dimoun ki'nn posede par demon. Li pa pe trouv li, li. Le problem spektater dan se moman, kisannla? So bann ti zanfan kan pe get sa papa la, pe get sa mama la avek sa violans, enn zour, de zour, pandan de mwa e de zane, inn al koumsa, be ki ou atann ek sa zanfan la kan li vinn gran? Se enn kiksoz konfirme sa. Konfirme dan sikolozi sa, li pou vinn parey, sof si Allah oule otreman. Deziem problem, frer an Islam, se boukou paran azordi, zot mal konpran linportans ledikasion akademik. Nou bann gran dimoun, parski par mank de konesans, zot, vedir, fer ledikasion akademik egal a travay. Li pa fos ki kan ou ena ledikasion akademik, posibleman li pou pli fasil ki ou gagn travay ki enn dimoun ki pa'nn al lekol, li pa konn lir e ekrir. Me selman bann paran bizin konpran ki zot bizin fer zot mie pou donn loportinite zot zanfan pou grandi, vedir akademikman, pou zot kapav rezone. Kan enn zanfan li pena ledikasion akademik, li vinn viktim de so lantouraz. Tou dimoun anbet li. Minis anbet li, imam anbet li, so vwazin anbet li, so fami ki pli malin ki li anbet li, lasosiete anbet li, pa konn nanye. Komie finn gagn anbete parski li pena konesans. Alor donk, kan anbet li, fer li fer bann betiz, fer li fer bann kiksoz ki demin menot dan so lame. Li pa'nn konn konsekans. Pa'nn konn konsekans. Parfwa, ou trouv enn dimoun par mank de konesans. Zis kom enn rapel, enn lexanp. E, to kone, ebe, enn bon kamarad, be, pas mwa 100 000 roupi. Be, taler la, mo transfer li lor to kont. Transfer mwa li, apre mo donn twa li. Transfer mwa li, apre mo donn twa li, demin mo donn twa li, mo avek al tir kas. Me si li ti intelizan, dir, non, sa lepok la, pa kapav transfer kas koumsa, taler mo al asiz lor kes ladrog. Me pou li kapav rezonn koumsa, sa vizilans la demann matirite, lintelizans. Li bizin konpran, li bizin trouve. Alor, parfwa arive boukou bann zenn finn tom dan bann piez par seki zot akademikman feb, zot vinn laprwa de bann ki pli rize ki zot. Mank de konesans din. Mank de konesans din. Azordi, laplipar bann paran, din, kouma dir, enn akseswar sa. Pa obligatwar sa. Akseswar sa, kouma dir, ena li, li bon, pena li, pa enn problem. Larelizion finn vinn koumsa dan lavi boukou bann fami. Ou anvi gete si parol la vre oubien pa vre, get madrasa, kouma fonksione. Get madrasa gramatin, madrasa lapremidi, kouma fonksione an zeneral dan Lil Moris. Pena madrasa. Madrasa pe al ferme sa. Enn madrasa la mem inn outdated. Tou so syllabus, so curriculum inn outdated, pena okenn sans. Deziem, zanfan, paran la, li, li pa trouv sa inportan, li. So piti aprann din. So piti, li trouv so piti fer namaz, fer leve, bese, me pou li sa sifi, li konn fer namaz. Pou li konn fer namaz, vedir, li konn fer roukou, fer sizda, ki li pe rabase ladan, li pa kone, pa pe interes li sa. Savedir, pa inportan pou li konn Allah, pa inportan pou li kone ki halal, ki haram, pa inportan pou li kone ki tawhid, ki shirk. Parski sa, se pa gagn kas ar sa. Pa gagn manze ar sa. Alor, boukou dimoun, li prefer met so zanfan dan bann lezot aktivite, mem si tifi la pa konn taharat, li pa konn lalwa period. Pa enn problem sa. Bizin zis begne, li pa konn lalwa period. Alor sa, se enn gro problem ki fer sa zanfan la, li perdi din. Kan ou pena din, ki reste ant ou avek enn zanimo, pena diferans. Diferans ant imin ek zanimo, se din. Diferans ant let imin e zanimo, se din. In hum illa kal an'ami bal hum adall. Enn kikenn ki pa rekonet Allah, li pa konn so Kreater, so drwa lor li, li pa konn Islam, ki pe atann de li, be ki diferans ena ant li avek enn betay? Pena diferans. Savedir, bann paran ki azordi zot pe rekolte zot meday lor, piti la inn tom dan ladrog, piti la inn vinn omoseksiel, tifi la inn vinn enn lesbienn, oubien tifi la pe tom dan laprostitision, pe pran li lor motosiklet devan masjid, dan plin kan laskar, pe amenn li pou fer komers ek so lekor, be parski li pa ti konn din. Zame linn atann, linn ekout so oustaz pe koz konsernan ladilter. Li pa'nn koz, li pa'nn ekout konsernan gravite sa pese la, konsekans dan dounia e dan axirat. Zame linn tande. Parski li, paran la pa ti trouv sa inportan. Zordi to rekolte to meday lor. Parmi bann problem, frer an Islam, ki ou trouv bann dimoun, bann zanfan pe tom dan bann problem, dan bann delinkans, se linzistis ki paran fer, kouma nou dir dan nou lizie, dan nou langaz, fer de lizie. Ou ena de zanfan, ou ena trwa zanfan, ou ena kat zanfan. Ou pe bliye ou ti enn zanfan ou isi. Ou pa ti kontan, ou mem kan ou ti zanfan, ou ti kontan ou papa kontan ou, ou mama kontan ou. Me komie lakaz, sa bann kiksoz ki petet ou'nn viv li, petet ou mem ki pe fer li dan ou lakaz, ki ou fer de pwa, de mezir. Sannla la ou zanfan prefere. Savedir, ou donn li bann privilez ki ou pa donn lot. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn koze lor la. Fattaqullah wa'dilu bayna awladikum. Per Allah e fer lazistis ant zot bann zanfan. Pa donn enn o detriman de lot. Pa gagn zis traka entel. Sak kou to gagn zis traka, zis enn non ki sorti. Zis enn tel, so bienet ki inportan pou twa. Eski li'nn manze? Me sa zanfan ki pe asiz akote la, li, li pe atann ki to isi to dir li. Li pe atann ki to pran so nouvel. Li pe atann ki to sourir avek li. Me si toukou to, kan to koz ar li, to koz ar li ar saler. Me selman kan li trouv twa koze ek lot la la, to koz avek, kouma dir, enn sel zanfan to ena. Ki ou panse sa, li res normal sa? Li pa res normal sa. Samem sa zanfan la ki li vinn enn zanfan ki ena enn mankman dan li, enn vid dan li, lamour maternel e paternel li pena, parski zame ou'nn donn li. Ou'nn toultan ena enn prefere e ou'nn fer bann lezot zanfan la resanti. Ou finn montre oubien avek san pider ou'nn dir, sa mo prefere sa. Devan bann lezot zanfan, ou'nn pran sa gratis. Ou'nn pran sa normal ou. Non, me boukou zanfan, zot tom dan dezobeisans par koler. E enn de bann lexanp ki'nn pase dan sa masjid, kan ti ena enn madrasa isi, bien avan, dan lezane 2000. Enn zanfan ti pe fer boarding school, petet boukou dimoun premie fwa pe tann sa, ti ena enn Darul Uloom isi, ti pe reste tou, dan lezane 2000. Alor, enn zanfan ladan, ki li'nn fer? Li'nn pran enn plato dizef, li'nn zwe kout dizef dan masjid, tou sa bann rido la inn gagn kout dizef. Prezidan apel mwa, sort lakaz, get ki zot inn fer dan masjid. Enn kout grav, anbarase, ki pou fer? Me bizin gete kot problem ete, finalman, enn nou kwinse, kapav pe met nou deor dan masjid. Ki pou fer? Landime apel so paran. Paran la dan din. Paran la ena zoli labarb. Paran la, inn fini gagn jannat. Ou kone ki group mo pe dir ou la, inn fini gagn jannat li. Li anz lor later. Me selman, so zanfan, be, ena zis negatif dan li. Kan pe koze, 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 kifer to fer sa, kifer to fer sa, garson la dir kareman, to pa kontan mwa, twa. To kontan mo frer, to pa kontan mwa, twa. Li tir sa koler la dan sa fason la. Me ou paran, fer atansion sa atitid. Ki, wi, leker li pa dan kontrol dimoun sa. Leker li pa dan nou kontrol sa, mo frer. Me selman, si ou azir koumsa avek ou zanfan, ki, wi, mo kontan entel, ofon de mwa, mo pli kontan li. Petet ena kiksoz dan li, petet li rann mwa plis servis, petet li ena plis pitie pou mwa, petet li ena plis, vedir, li pli pros avek mwa. Me mo ena enn ti pansan pou li. Parski sa dan nou leker, sa Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan Koran, "ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم." Bann dimoun ki ena plizier madam, taler nou pou koz sa deziem khoutba, plizier madam. Bann ki ena plizier madam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena 13 madam. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء." Zame zot pou kapav fer zistis parfe ant bann madam. Me selman ki Allah dir, "فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة." Napa pans ver enn, to les bann lezot apandan, me li pa aplik selman pou madam, pou bann zanfan, ou ena kat, sink zanfan. Ou pa kapav zis al dan sa kote la, koste avek enn, kat, sink la pe swaf ou lamour, pe swaf ou latansion. Sinon, pa kas latet ar zot. Sa se enn kiksoz ki telman danzere, ki zanfan la, li reprodwir negativite dan so lavi, e li fer sa pou fer twa soufer. Paran, ena zanfan, li tom dan move sime pou fer twa soufer. Li tom dan ladrog pou kas to nene. Li tom dan prostitision pou fer twa soufer. Li fel so lexame pou fer twa soufer. Pran kont, linzistis, de pwa, de mezir ant zanfan, se enn kiksoz ki tre, tre danzere, ou pou pey lekonsekans dan dounia e kouma dan axirat. Parmi bann erer ki bann paran fer, frer e ser an Islam, ou pa valoriz enn zanfan. Petet dimoun dir, sa osi, me normal. Enn zanfan inn vini, inn sort lekol, me linn fer zefor, li ti inpe feb dan size akademik, linn resi pase, pa. E ale dimoun, to pa trouv dimoun pe okipe la? Konbien dimoun fer sa? Konbien paran koumsa? E, mo'nn gagn meday dor. Koumadir inn tande, li konsantre dan so zournal. Li pa'nn ekoute enn piti la ki'nn koz ar li. Pa mo'nn gagn, mo'nn sort premie. Pa mo'nn resi pase. Ma, mo'nn resi fer sa. Ma, mo'nn resi, vedir, gagn sort tel ran. Ni mama la inn pran kont, parski mama la pe okipe avek so fim, so feyton, papa la pe okipe avek so zournal, li pe lir kiksoz ki pena okenn sans. Li pa'nn tande mem ki zanfan la inn dir. Be si ou pa valoriz enn zanfan, ou pa donn li so valer, be droger, vander ladrog pou donn li so valer. Vander ladrog dir, "Atann, mo fer twa vinn ris dan enn mwa, to bizin aprann. Mo donn twa ki to bizin, soulie, 12 000 roupi, vande anba Adidas. Me mo donn twa. Twa enn piti serye, to ti kav vinn mo garson. Si mo pa ti ena garson, mo ti pou adopte twa kom mo garson." Piti la, li rod sa latansion. Li rod ou valoriz li. Tou dimoun pe donn li eloz andeor, kan li vinn rod eloz, so vre satisfaksion kan so papa pe fer so eloz, kan so mama pe kontan, li pe exprim so satisfaksion kan zanfan la trouv, vedir ki satisfaksion lor vizaz de sa papa, lor vizaz de sa mama, li pa bizin andeor ki dimoun dir. Li pa bizin eloz dimoun. So mama inn satisfe avek so reisit, sifi pou li. Me selman, nou sitan, vedir, nou pa'nn konpran kouma viv ek zanfan, nou'nn kontan, nou'nn presipite pou marye, me selman nou pa'nn konpran responsabilite e inplikasion maryaz. Nou'nn kontan pou fer zanfan, nou pa'nn konn inplikasion kan ena zanfan. Zanfan la, li swaf ki so mama donn li so valer, so papa donn li so valer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn bann sahaba valer. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe pas kot bann zenn, bann zenes, Abdullah bin Umar, radiyallahu anhu, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn li so valer, to ti pou pli meyer si to fer sa ankor. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe asize, ti pe ekout bann sahaba, bann zenes lir Koran. So larm koule. Koumadir, li donn zot sa, li dir koumsa, "Laqad utita mizmar min mazamiri Daoud alayhi salam." O Abu Moussa, Allah finn donn twa enn laflit de bann laflit de Daoud alayhi salam. So lektir, so lavwa ti koumadir enn laflit. Ki dir li valoriz so bann sahaba. Li valoriz bann zenn e bann mwin zenn. O Abu Bakar, tou le sis laport di paradi pou apel twa. Dimoun la, li gagn ankourazman kan ou valoriz li, li fer mie. Me nou bann papa azordi, nou bann mama, li bizin poz limem kestion azordi, frer an Islam, si ou pe asiz la. Ay, kan ou finn, vedir, donn enn konpliman ou zanfan? Kan ou finn konplimant sa zanfan la pou so reisit? Kalkile. Apre lerla, kan piti la tom dan tout sort kalite problem, ou zwe blam, ou avoy sa lor lezot dimoun. Sa se enn kiksoz ki tre, tre danzere. Ou pa valoriz li. Ou pa donn enn lekout dan so lapenn. Enn zanfan, li dan lapenn. Pa zis gran dimoun ki dan difikilte. Enn zanfan, li kapav dan primer, li pe sibir sertenn bann problem, profeser pe azir mal anver li. Profeser pe boykot li dan lekol. Sirtou lekol islamik, ena sa boukou. Lekol islamik, ena sa kanser la boukou. Bann profeser, bann, nou pa pe dir tou, ena bann profeser, parmi sa bann la, zot ena demon dan zot. Zot fer ditor, zot briz self-esteem de bann zanfan, sirtou bann zanfan ki ena enn sel paran. Oubien zanfan ki pena larzan. Oubien zanfan ki so paran feb feb, pa pou kapav vinn bat li, kraz so figir. Lerla ki li fer? Li mal azir anver sa zanfan la. Swa li maltret li, swa zanfan la res kriye, "Misie, misie." Personn, non, to pa reponn twa. Sa ena plin dan lekol islamik sa. Pe piti la, li bizin kikenn pou kapav adres so problem. Pa, mo kapav koz ar twa 5 minit? E, mo okipe la, get to mama. Ma, e to fatig mwa la. Pa finn donn twa manze? Me ou pe pans sa sinp? Ou trouv sa sinp? Me piti la, li, kouma li zer sa, li? Ou parfwa, ou pa kapav zer ou problem, ou bizin vinn get imam. Ou bizin al get ou bon kamarad. Ou bizin rod enn dimoun pou kapav devid ou leker ki vinn lour, sa pwa la pa pe kapav, ou bizin tir li. Me sa piti la, li, li kapav zenn, me li ena so problem. Li kapav dan segonder, li ena so problem. Li kapav enn adilt, li pe fer fas sertenn bann problem. Petet so lavi an danze, petet li'nn komet enn betiz. li pe rod enn sime sorti, me kisannla li kapav fer konfians, se so mama, so papa. Me kouma li ariv kot mama la, papa la, bann de gro jahil, bann la reazir, repous sa zanfan. Be, sa se bann kiksoz ki arive, frer an Islam e ser an Islam, ki fer zanfan la pran enn tournir katastrofik. Li pena lafeksion, ou pa'nn donn li so valer, ou pa'nn donn li so ledikasion, ou pa'nn donn li din, ou pa donn li spiritialite. Boukou dimoun dan din, si pa gagn traka, mo garson kote la, li dan zina la. Mo tifi ki pe fer la? Li pe chat ar misie la, lor Facebook. Me ou bizin, vedir, edik zanfan pou vinn spiritielman for. Li ankor tann, li ankor enn zanfan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Mur awladaka bis-salat wa hum abna'u sab'i sinin." Ordonn zot pou fer salat a laz de 7 an. Amenn zot masjid, ki vedir antrenn zot spiritielman. Antrenn zot pou gard roza. Bann sahaba ti pe prepar bann poupe an latwal. Kan bann zanfan ti pe gagn fin, divert zot latansion avek bann poupe, les zot zwe. Savedir antrenn zot spiritielman, antrenn zot pou fer salat, antrenn zot pou gard roza, fer zot asiz dan bann majlis ki pe koz din, asize, mem li pa konpran nanye, petet de trwa mo pou res dan so sibkonsians, kan li vinn gran, li pou rapel, imam ti pe dir sa. Mo papa ti amenn mwa dan tel kozri. Me selman kan ou pa'nn trouv sa inportan, li ankor tipti la. Li ankor tipti, zame ou'nn amenn li masjid. Li vinn adolesan osi, ou pa'nn gagn traka. Tifi la osi parey. Zame ou finn amenn li enn Jumaa. Zame ou'nn amenn li enn Jumaa. Zame ou finn fer li ekout enn kozri. Zame ou finn fer li get bann lezot kouma li dan so laz pe aprann Koran. Sa zenn la, kan li'nn trouve, zame ti trouve sa dan masjid ranpli zanfan de tou az pe aprann Koran. Me pou li kapav pran sa konsians, fode ou fer li trouve. Si ou pa interese, pou amenn li masjid. Ou ena lezot priorite, parski ou, kan ou fini masjid, ou pou al fer lezot travay la, ou pa gagn letan. Me demin, frer an Islam, kan ou gagn ou meday, lerla ou bizin blam ou an premie. Pa zwe sa malonette la. Pa fer sa, ki ou pran ou problem, ou katastrof, ou met lor ledo lezot. Ou se lekol an premie pou sa zanfan la, ou lakaz, ou antan ke paran, ou antan ke mama, ou antan ke paran, papa, se ou se ki inisie sa zanfan la ver le drwa semin oubien semin traver. Leres kiksoz pa dan ou kontrol, me definitivman se ou ki met li lor sa semin la, swa ki ou les li anvol kot li anvi, lerla ou pey le konsekans. Donk, frer an Islam e ser an Islam, pran kont. Pran kont bann paran, bann zenn marye, kan zot pou ena zot zanfan, bann ki finn ena enn zanfan oubien plizier. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn sans ke Allah li kapav, li ena kapasite pou ed nou pou sirmont nou bann neglizans ki nou finn fer, nou neglizans, nou linzistis, nou lindiferans ki nou finn ena avek nou zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala kapav, par so kapasite, fer nou repar sa bann dega. Donn lamour nou zanfan, donn lafeksion nou zanfan, pran nou zanfan kont, donn li so valer. Biensir, tou dimoun pa egal, nou sink ledwa pa parey. Ena pou pli meyer dan so natir, me tou li res nou zanfan, nou bizin get tou parey. Nou bizin donn sakenn zot latansion. Pa zis dwa sa, se laksion. Nou tou pe kriye dwa, Allah pardonn nou, pardonn nou zanfan, me laksion, se sa, nef pwin la, ki ou bizin pa fel dan sa nef pwin la, ki demin, si ou finn reisi, inshallah, ou zanfan pou vinn sa zanfan ki, dan bo tan, dan move tan, kan ou ankor zenn, kan ou vie, zanfan la, li pou lor ou ledo. Kifer? Parski ou'nn antrenn li dan sa fason la. Ou'nn donn li sa kalite la, ki demin li pou res touzour sinser e li pou enn sipor, enn poto pou ou dan moman difisil, dan vie zour. Fer dwa ki Allah donn nou lakonpreansion. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bann paran, bann mama, papa ki pe fer fas a bann sitiasion parey, alor, zis kouma enn rapel pou zot, nou'nn koz problem zanfan, konsekans de nou bann problem ki ena dan noumem. Alor, mama, papa bizin, premie kiksoz, bizin aprann, bizin gagn ledikasion. Pa ankor tro tar. Allah finn fer nou viv dan enn lepok extraordiner. Oparavan, 30 an, 40 an de sela, kan ou'nn fini fer siziem, ou'nn lake ou. Ou pou res zahil ziska ou mor. Ou pou res pa konn nanye ziska ou mor. Kan ou'nn fer Form 4, ou'nn deor. Me sa, ou'nn fini ou kont. Me azordi, non. Azordi, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn met lakonesans, posibilite aprann dan nou lame par lord Allah. Aprann. Talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Sers lakonesans. Biensir, an premie, ledikasion din. Aprann din. Aprann ki Allah pe atann avek nou. Aprann ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe atann avek nou. Aprann hak Allah lor nou, ki Islam pe atann avek nou. Aprann ki Allah, kan li donn nou enn zanfan, ki sa zanfan la kapav fer pou nou, pou nou prop bien dan dounia e dan axirat. Aprann sa hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Iza mata ibnu Adam", kan enn dimoun mor, "inqata'a amaluhu illa min salas", so aksion aret marse, sa ki li finn fer samem, me selman ena trwa kiksoz ki pou kapav fer li kontign gagn rekonpans. Parmi ladan, "waladun salihun yad'u lah", enn bon zanfan ki fer dua pou li. Enn bon zanfan ki fer dua pou li. Ena dimoun ki konpran din. Ena dimoun ki finn konpran hak enn paran lor li. Pena enn salat exsepte ki li fer dua pou so paran ki finn mor. Kan? Kan paran la finn ena din, li finn ansegn so zanfan. Ou bizin aprann ledikasion akademik, aprann ledikasion, aprann lir, ekrir, aprann konpran sa dounia la, frer an Islam, enn dounia danzere, san konesans. Koumadir ou pe al fer enn batay san zarm. Ou bizin ena konesans, fasil reaprann, ou kapav konpoz ou lexame, pa pou gagn travay, bliye travay, pou ou kapav vinn for dan ou lespri, kapav rezone, pou dimoun pa vinn anbet ou. Aprann. Inshallah, nou ena sa bann proze la pe vini pou kapav tir ou dan ou plas kot ou'nn met ou, ris ou, amenn ou lao. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pandan lager de Uhud, get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kouma ti konpran ledikasion so valer. Li dir sa prizonie la, be, pena personn pou aste to liberte. Enn prizonie ti kapav aste so liberte, li pey ranson. Pena personn pou kapav aste to liberte, mo donn twa to liberte enn kondision. Montre nou bann zanfan lir e ekrir. Montre zot ekrir. Kifer? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, be, pa ti kapav aprann Koran par ker selman? Pa ti bizin. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ummi, analfabet. Ki ti bizin ekrir? Ti kapav aprann tou hadis par ker. Ti kapav aprann tou ayat Koran par ker. Pa ti ena nesesite kouma bizin zordi pou ekrir. Me kifer? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, donn nou bann zanfan ledikasion. Kafir, to ena ledikasion, donn li. Nou donn twa to liberte. Pou montre ou, frer an Islam, bizin ena ledikasion akademik, aprann din. Bann frer ki fer komers, ki travay. Sagrinan. Nou fer dwa ki Allah met barakat dan zot travay, me selman travay pou fer roupi kare o detriman bienet zot zanfan, o detriman spiritialite zot zanfan, o detriman lasante zot zanfan, per Allah, konsekans. Pa pou twa sa, hein? Allah inn donn twa amanat zanfan la, wi. Legalman li pou twa, me reelman pou Allah sa. Reelman, Allah inn met sa amanat dan to lame. Me si to pe galoup deryer dounia pou fer roupi ron vinn kare, vinn triyang, to zanfan pa pe gagn ledikasion, to zanfan pa pe gagn din, to pe negliz sa zanfan la, so lasante, so ledikasion din, so ledikasion akademik, to pe panse sa vedir sikse? To pe panse kan to'nn resi gagn milion, sa apel sa sikse sa? Vre sikse kan to zanfan avek twa pe fer viktwar dan dounia e dan axirat. Sa ki vre sikse. 1 milion dan lespas 1 segonn, li ale, to gagn malad, kan to al dan Lenn, bann la pe dir 2 milion. To 2 milion ki to'nn garde kom trezor la fini. Disparet. Me pa negliz to zanfan. Biznesmenn, boukou nou bann frer ki dan biznes, bann ser ki dan biznes, zot negliz zot zanfan. Zanfan pe vinn plengne kat kote, al plengne dan lekol. Zanfan plegn avek profeser dan klas. Zanfan plegn avek zot best friend dan klas. Best friend la al lakaz, al dir so papa, intel, intel koumsa inn dir mwa, so papa pa pran li kont, so papa fer sa, so mama fer sa, al plegne. Ena al plegn avek dimoun andeor, dan leson, non-mizilman. Ena al plegn dan vwazinaz, ena vinn plegn dan masjid. Me ki ete sa? Ki sikse ou pe fer si ou kapital, se kwa ou kapital? Eski ou krwar ou kapital larzan? Ou kapital se ou zanfan. Se sa ou kapital. Ou perdi sa, ou perdi tou. ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم يوم القيامة، الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. Vre perdan, se selwi ki perdi limem, oubien li perdi so fami le zour di Qiyama. Alor donk, wi, balans, travay, pa haram pou fer roupi ron vinn kare, osi lontan li dan halal. Fer roupi ron vinn kare, vinn milioner, kot problem? Me selman pa o detriman to zanfan. Zame finn ena sa dan lansegnman de Lislam ki ou galoup deryer dounia, ou kit ou wajib prinsipal, hak ou zanfan ki ena lor ou. إن لربك عليك حق. To Rab ena enn drwa lor twa. ولأهلك عليك حق. To fami ena enn drwa lor twa. ولنفسك عليك حق. E to nafs, to lekor ena enn hak lor twa. فأعط كل ذي حق حقه. Donn sakenn zot drwa. Demin to pou mor. Demin to pou mor. Zanfan la, kan linn pran to larzan, dan enn mwa linn fini larzan la. Be ki relasion inn reste ant twa ek li apre to lamor? To'nn galoup tou sa zour la zis ek larzan. Be ki relasion ena, linn bliye twa. Li pou bliye twa kouma to ti bliye li lor dounia. Parey koumsa mem, frer an Islam e ser an Islam, boukou dimoun gagn lanvi marye de. Halal sa, marye de, marye trwa, marye kat. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Wi, Allah inn dir, marye avek bann madam, de, trwa, kat. Me selman sa lalwa la, ena bann lezot lalwa osi ki fer balans. Marye se kwa? Zis marye pou zis plezir sarnel, sa ki'nn dir la? Savedir marye pou to zis zwir, sa ki Allah finn dir? Maryaz se enn responsabilite. Maryaz se enn responsabilite. Ena drwa madam, ena drwa zanfan. Mo marye, mo ena enn, dan enn la, ni mo okip mo madam, ni okip mo zanfan. Mo ena de zanfan, mo ena trwa zanfan, mo ena kat zanfan. Mo gagn lanvi deziem madam. Ok. To ena lanvi deziem madam. To ena larzan. Me selman, si dan mo okip deziem madam, mo bliye premie madam, mo bliye mo bann premie zanfan, be to enn gran harami, to enn gran inzis, to enn zalim. Kouma to pou reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala? Parski lobzektif maryaz se kwa? Amenn stabilite lor later, pa amenn koripsion lor later, be to enn koripter. Kan to negliz to premie lakaz, kan to negliz to premie lakaz, si to pa kapav pran responsabilite, liber li, li gagn lot misie. Pou li kapav get to ansien madam, li kapav get to zanfan osi. Me non pa, twa pandan premie menaz, to negliz to zanfan, to pa donn li ni lamour, ni lafeksion, ni to donn li so valer, ni to ekout li, ni to vinn dan so problem, parski to pena letan, parski kouma to rant la, lot la, la manz to lavi la. Deziem la pou manz to lavi. Li zalou kifer to pe pran kont, kifer to ti ek to garson la, to ti ek to tifi la. Sa kalite la nou pe viv dan sa lepok la la. So zalou fer mal, li pa ase, li'nn pran, li'nn diviz twa an de, li pa ase la. Aster so gro poumon koumanse lor to zanfan. Li pa ankor ena zanfan, so leker fer mal lor to zanfan. E to rant dan zwe la to isi. To rant dan zwe la, to negliz to zanfan pou fer enn deziem madam plezir. Be ki ou le sa zanfan la vini? Taler ou pou tann inn swiside, apre ou pou kriye larm krokodil, ou inn fer rol. Ou bizin ena hak, ou bizin get bien, marye de halal, me selman pa kokin hak personn. Donn, pran ou responsabilite, okip ou bann zanfan, okip par isi, okip toulede, met enn lekilib, pou ki alafin ou sort gagnan dan dounia e dan axirat. Frer an Islam, proze la, enn problem la, enn problem grav sa. Problem delinkans zanfan, enn gro problem. Nou pa kapav selman, vedir, avoy partou, partou, nou pa pe koz tabou lamem. nou pe koz zis ladrog, nou pe koz zis omosexualite, nou pe koz zis delinkans, nou pa koz lasours de sa problem. Vwala lasours de sa problem, se oumem. Se nou bann paran, si nou pa pran kont ki nou pe fer, ki bann mankman ki ena dan nou. Si nou pa amelior nou, nou bizin blam noumem, napa blam personn. Alor donk, pa ankor tro tar, frer an Islam, mwa ou, nou tou ena mankman. Nou tou bizin reaziste. E bann zanfan la osi parey, bizin aziste avek nou. Bizin ed nou pou nou kapav sirmont nou bann febles. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Lafami bizin res soude dapre lobeisans Allah, dapre lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ki Shaitan pa fer viktwar lor nou, pou ki kafir napa fer viktwar lor nou bann zanfan. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.